Teulu Miri, Esgidiau Newydd, gan Vivian French a Sue Heap, a gyda cyfieithiad I Gymraeg gan Elin Meek a Diolch I Dref Wen. Mae bysedd fy nhraed i'n brifo, meddai Harri. Angen esgidiau newydd sydd arna ti, siŵr o fod, meddai Mam. Mae bysedd fy nhraed innau'n brifo hefyd, meddai Seren. Byseb ifo, meddai Gwen fach. Neidiodd Mam. Mae angen esgidiau newydd arnoch chi I gyd. Mae'n well I ni fynd I siopa. Hwre, gwaeddodd Seren. We, gwaeddodd Gwen fach. Dwi ddim eisiau esgidiau newydd, meddai Harri. Mae esgidiau newydd yn hyfryd, meddai Mam wrtho. Ar ôl cyrraedd y siop esgidiau, a Seren a Gwen fach I mewn, ond arhosodd Harri tu allan. Dwi ddim eisiau esgidiau newydd, meddai. Gwenodd Mam. Beth am ddod I mewn I weld? Gorau, meddai Harri, ond dwi ddim yn mynd I roi dim byd am fy nhraed. Dewisiodd Seren esgidiau coch sgleiniog. Dewisiodd Gwen fach fwts melyn llachar. Dwi ddim eisiau esgidiau newydd, meddai Harri, wrth fenyw'r siop. Nagwyt, meddai. Ond beth am fysedd dy draed? Wyt ti wedi gofyn iddyn nhw beth mae'n nhw eisiau? Edrychodd Harri ar ei draed. Dyw bysedd fy nhraed I ddim yn gallu siarad. Ond dwi'n gallu eu clywed nhw, meddai menyw'r siop. Maen nhw'n dweud, aw! Rydyn ni'n cael ein gwasgu. Dyn ni ddim yn gallu tyfu'n syth. Tynnodd Harri ei esgidiau. Beth maen nhw'n ei ddweud nawr? Maen nhw'n dweud, gwych, dyna welliant. Mae digon o le I ni nawr. Symudodd Harri fysedd ei draed. Beth sy'n digwydd os yw bysedd traed yn cael ei gwasgu? Maen nhw'n tyfu'n gam ac maen nhw'n brifo, meddai menyw'r siop, ac mae lympiau a phothel llun gallu tyfu arnyn nhw. Wyt ti'n meddwl byddai bysedd dy draed yn hoffi cael rhagor o le? Nodiodd Harri. Gwisgodd Harri esgidiau sgleiniog, esgidiau lasus, trainers coch, trainers gwyrdd, boots a trainers rhedeg. Bobl bach, meddai Mam. Mae'n hen bryd I ni fynd. Harri, dewisio neud I. Roedd golwg drist ar Harri. Dwi'n aros I fysedd fy nhraed ddweud pa rai maen nhw'n ei hoffi ore. Chwarddodd menyw'r siop. Maen nhw'n dweud wrth y tŷ am ddewis. Dwi'n hoffi rhain, cododd Harri'r trainers rhedeg. Dewis da, meddai menyw'r siop. Fe fydd bysedd dy draed yn hapus iawn yn y rheina. Neidiodd Harri fyny ac I lawr wrth I Mam dalu am yr esgidiau. Yna, dyma Seren, Harri a Gwen fach yn neidio bob cam adref. Dyna ni, meddai Mam. Doedd hynny ddim yn ddrwg nac oedd. Dwi'n dwy ar fy esgidiau, meddai Seren. Dwy esgidiau, meddai Gwen fach. A dwi newydd glywed bysedd fy nhraed yn siarad, meddai Harri. Maen nhw eisiau mynd I siopa am esgidiau eto y fore.